Cara mencari sound effect yang dipakai oleh para YouTuber yang kayak gini atau kayak gini. Langsung saja ke tutorialnya. Kalian buka Chrome, lalu ketikkan ini myinstance.com, kemudian enter. Maka tampilannya akan seperti ini. Saya akan mengubahnya ke situs desktop. Lalu ini kalian tinggal cari saja sesuai kategori yang kalian mau. Di sini saya akan mencari meme. Kemudian enter. Lalu untuk cara mendownloadnya, kalian klik tulisan di bawah warna. Kemudian di sini lalu klik download. Download MP3